Keiman sungkhat a penkhompi pasal thum le numei khat kana nei in, keiho ucha lah a kei hi alhum pen, aneo pen kahin ahi. Min iti agel ding ham vang kahepon. Keima mudan in, nu le pa te hin achate lah a alen pen ho le aneo pen ho hi angailu dihset jiuve. Chule chapa changkhat ho le chanu changkhat ho hi angailut nau alen dihset kit in ahi. Keiho ucha lah a aneo pen kahi jeh a chun, kachun le jon eingailut lhunna asangin, eikineppi lheh jing lhon in ahi. Kanu le kapan kakoma asei ji lhon in, Neopu, nang beh in lekha phaten hin sim in lang, mi hetthei khat hitei ding hin ngaito o. Na u te ho lah kineppi thei um talou uva, nang beh in lekha gunchu tah a nasim lou le, keini dinga kinepna ding dang aum tapoi, boi. Na u te ho thilbol vang hin jop hih beh in eiti lhon in, eina tilkhou ji lhon e, ajeh chu ka u te jouse chu khamna thei a ngol gam uva, leiset nopsahna jinga kisa chavai gam u ahitai. Hiti ahi jeh a chu kanu le kapan achate lah a aneo pen kei bou eikineppi lhon jeh a nitin le phat tin a chun eina tilkhou ji lhon ahi. Kaneo nalai jeh a chun ken jong kanu le kapa thusei jouse chu kangai jingin ahile, kachunga chun akipah lheh jing lhon in ahi. Kapa hi police officer ahi jeh a chun phat atamjo a chun insunga jong chun aum thei ji pon ahi. Kachunnu chu in nga a pang jin, insung toh le tham ho chu sun nilhum lhum a chun aboipi jingin ahi. School kai a kache ding teng le chun kanun dangka 50 eipe jin, boi, nagilkel phat le nehthei kichohna nei in lang, ahivangin thil phalou ho chohnan vang mang hih ta o eiti jin, ngailut nei tah chun jingkah seh le chun eivailhah jingin ahi. Kasunggil akel phat le kei jong kache jin, dukan a nehthei kijoh ho chu kakichoh jin, oivana dinga chun kane jin ahi. School kikhen teng le chun tuition a kache kit jin, jan teng nidan kah nitobang chu lekha kasim jin ahi. Hiche chu keima dinga katoh thupi pen ahi jingin ahile, nom kana sa lheh jing e. Hiti chun phat le nikho kum le lha achal jing banga chun tahsa le lunggel jong akhangtou jingin ahi. Nikhat kaloiten kakoma asei uvin, Neopu, hunga ju kadon khom u hite eitiuvin, kei chu kada in, loite ho, nanghon gadon tauvo, kei vang hung ponge katin ahile, nahung lou le ithei ponte eitiuvin, kada kacham louva chun ju don dinga chun eipui tauvin ahi. Kaneo a pat a ju kana don khah lou jeh a chun kadon lut thei mong mong poi. Ju don jouse hi kikou khom hen lang ajah uva, ju nadon pat a kona nadu hitam, ole nahin don phat a bou nahin du bep ham tin thu khat na chun thudoh kibol le, ju kadon masat pen ni chun kadu e ti thei ding mi lhom lheh jing inte. Dumo sasa a kihambol tah a adon phat leu ahin dudoh jiu ahi ding katahsan e. Mihem jouse vang akibang pon, adon masat pen ni a kona adu a jong mi beida ponte. Ahinla mi alhom jo vang hitei ding ahi. Khatvei ju kadon phat na chun avel a don kit dinga chun ahung um tan ahi. Kaloiten eikou jiuvin, ju gadon kit tau hite eiti phat leu, kada kacham louva chun anung u chu kajui jing tan ahi. Ajo jona a chun ju tuina chu kahin hedoh tan ahile, nikhat jingcha jong ju don louva chun kaum thei tapon ahi. Hijeh chun kachunnu koma chun sum kathum jin ahile, eingailut val jeh a chun niseh le 100 200 eipe jingin ahi. Hiti chun nisotin a chun ju kahin don jing tan ahi. Achaichaina a chun khamna thei dang jong kahin ne tan ahile, kei a dinga chun lekha simna ding phat aum thei mong mong tapoi. Khamna thei mong mong hi khat ineh pat le aphatai akiti thei pon, aban aban in ahin kine to peh in ahi. Katoh ding ipi ham ti jong gel phalou khop ma chun khamna thei a chun kangol in, ka u te hinkho man bang a chun hinkho kahin mang tan ahi. Kachun le jon ngailut jal a chun eihil ji lhon in, ahinlah keiman ipi asei lhon ham jong ngaipeh louva chun leiset nopsahna jing a chun kakisa chavai tan ahi. Kahinkho mandan chu kanu le kapan eive ji lhon in, eikappipi jing lhon tai. Kei dinga khamnathei ho dalhah ding vang chu ahahsa lheh jing tai. Ajeh chu khamnathei thil hon kei joh eile neh u ahitai. Katahsa jong agong tultul in, loi le gol ho nung jing jong kapha jou tapoi. Kalen gol chengin eikou jiuvin, Neopu, hung o, houin kai in cheu hite, ahilouleh hung o, Pathen vahchoi la sakhom hite, eiti jiuvin, kei chun imalouva chun kagelpeh jin, kana nuisat jin ahi. Among monga jong tuta apengthah pai ding chu kakhang phamai kana sah nalai ahi. Kateh jep lang teng olin kipengthah nante ti chu keima kana kingaitona ahi. Keima lunggel banga thil jouse hung lhung dinga kana gel ahi. Nikhat kailhang dunga kham pumpuma kagache le, vangset umtah a chun gari khat chun eihin tat khan ahile, kho helouva chun tolai a chun kakijam tan ahi. Kho kahin het kit jouva chun kamit kahin hadoh a chun, o he, da aumna lomlom e, damlouva chun hospital sunga chun elbaiya lum chu kana hitai. Kakeng langkhat abong tan, kakhut jong langkhat abong tan ahi. Kalainat val jeh a chun kakaka jing vanga chun aphachom tapon. Hinkho lhunga elbai hinkho man ding chu kahi maitai. Phat chesa a kahinkho mandan ho kanunggel le kisihnan kadimin, ahinlah phat chesa chu kou kit thei ahitapoi. Ibah kalo ding ham, ham vangse chu kahi maitai. Katahsa la akeh khat khamnathei in aneh chaisa ahitan. Khut khat le keng khat bou kanei kit a chun kalungthima langlou ding tin cheng alangin, gellou ding tin cheng kagelgel jing tai. O, hiti ding lam ana heleng kalenggol hon, houin kai in cheu hite, eina tiuva chu ana kiche ta dinga, toh alah chin um jongleng elbai kei dinga hithei talou. Kaphat chesa chu apama nge e, go banga donthah kit thei ding hileng vang khamnathei ho ngolpi taponge. Vannoi nopsah nan jong hinkho mang kit taponge. Thilpha khat beh jong tongdoh man louva, tuhin thileng vangam kalutna dem, tuhin kisih leng aphachomna dem katin ahile, thilpha khat beh jong bol man louva vangam kalut ding chu kakitahsan pon ahile, lhasetnan kadimset jing tai. Dammo jalkhun chunga thoudoh theilouva kalup phat na chun kalenggol chengin jong ponse bangin einol tauvin ahi. Ngailut jala eihung vil hon nehthei jat chomchom kaneh dinga chun eihin choipeh jiuvin ahi. Ahinlah kin vang imacha jong kaneh nom tapon, kalenggol ho kamu le kalhasetna asang dehset jin ahi. Kachun le jon ngailut jala lhamonna thu ijat eiseipeh lhon vang a chun kalhasetna joh akibe cheh cheh jing tan ahi. Hiti ahijeh chun kachunnu le jon mitlhi vachut pumpum a chun eimoh vet thotho lhon jing tai. Keiman kalungthima kaboipi pen chu tahsa thu ahitapon, kalhagao hinkho ding joh chu ahitai. Kalhagao hi asohcha mong nadem tia kagel ji teng, phat chesa a kasetna ho bou chu kalungmit a alang jingin ahile, vangam kalut ding chu kinepna himhim kanei thei tapoi. Bible sim ding kati jongle kalunlhi puma chun kasim lha thei tapon ahile, kahinkho chu ahahsa lheh jing tai. Thi ding jong kaki achan, leiset a lenbe nalai ding jong kanom kit pon ahile, kei a dinga hin nopna himhim um thei tapon ahi. Mitlhi long puma avel avel a katao tao jing vang a chun thilpha khat beh jong kabol thei talou jeh a chun lungmonna himhim kanei thei deh poi. Kaneo lai a Sunday School a kajil kong hovin eina hil jiu Bible chang khat kalunga mangmon ahung lang jin, hiche bou chu kalungin agelgel jing tan ahi. Kahin nom tapoi nati nading, ni le lha kum ho hung lhun masang, nakhangdon pet nahin nasempa geldoh jingin tia Pathen lekhabu thenga kisun hiche thu hi kagelin ahile, keima hinkho toh akitoh jeh a chun, o, hiche Bible chang kana simdoh lai chun thilpha nabol leng hitia hinkho kimang lou dinga katin, kei le kei kaki-oimo tan ahi. Elbai kei dinga vang mitlhi long puma, O chung Pathen, kahinkho achesa a kathemmona cheng nei ngaidamin, tahsan. Kile thei hih ta jongleng ka lhagao beh lungset in sangin tia taona ka man tailou chu bolthei dang ka nei tapoi. Kisetna mitlhi lungpuma Pathen koma taona ka man khom jongle taona jong mangchai theilouva chun kanan ka jou jitan ahi. Ajeh chu kei dinga kinepna ding himhim umlou chu ahitai. Taona ka man lou teng taona man ding bou ka nom jin ahin, taona ka man teng jongle thilpha khat beh jong boldoh man louva vangam ka lhun ding chu ka kitahsan thei pon ahile, ka hinkho chu nopna himhim um thei deh jipoi. Kei ve dinga hung jousen alhi akitheh cheh jiuvin ahile, ka damsot ding jong ka kinem tapoi. Ka thi phat le damun meidil a ka che jing ding chu ka gel le ka ngai ngam pon. Ka jotna ding mun chu hahsa ka sa lheh jing e. Imacha bol thei louva chun ka jalna khon chunga chun hiche jaila hi ka phone a chun avel avel in ka lhan. Ka kap pipi jing tan ahi. O ka hinkho, janmang himai hen lang. Samang, ka jal, ajan kal a hin go bang ana don thah kit mai leng ka nom ngei e. Tui ang thing ka nom. O alemsa ka hinkho, pah bang hung vul kit no. Ka toidon lai nikho chomkhat beh man khit ka nom in, ka lengol ngai cheng toh pah bang hung pah kit no ka hinkho. Lenpi cheng in la pon ang ei nol un, thingthet sa nol in ei nei jou ta. Lungnopna ding himhim um talou. Hitia hin sangin khulsin ka nom joi. Lai um vei a ei hung vil ho cheng jong banjal ka san, ei lim ngam talou. Hinlai nikho lunlhi a luna jing. Hitia hin sangin khulsin ka nom joi. O chung Pathen, ka hinkho chesa a ka themmona cheng nei ngaidam in, tahsan kile thei kit hih ta jongle ka lhagao beh lungset in sangin, hiche la hi sun le jan um chom louva chun ka khah phat phat le ka lha jin, ngailha jou louva chun ka lhiso pipi jing tan ahi. Ajeh chu hiche la hi ka hinkho toh akitoh jeh a chun kei a dinga la dang jouse sanga ngainom um pen chu ahitai. Khamna thei ho le vannoi nopsahna a hinkho mang nahi khah le kikhol chen in lang, phat pha nanei sungin thilpha bol loi loi in, injole kei hinkho tabang hi tohkha natin, thilpha nabol nom jongle nabol thei lou nikho hung lhung ding, phat chesa ho nunggel a nakap pipi ding ahi. Kisetna phat hung lhung khante, ageisang masangin nangma kikholin nadinna mun kivet phan. Phasa dema um nahi hinam, pahcha tabang hinkho jing a thai a bei ding kihethei lou ahi. Jing le ol dingin kigel dan, phat in nahin limsan khante. Thusim hi lunggil tah a in ngai jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin sei in, phatchompi na thei tamtah inei diuvin kahin gel in, hijeh a chun thusim a kona nakihilna thei tah chu nangman jong navaigei masangin nasempa kigeldoh in ti chu ahi. Thusim akichai tai.